Hej, uanga Maria Paninnguaq Kjærulffimik ateqarpunga, eqqumiitsuliortuuvunga. Ukunani soorlu sanasarpunga. Taasarpakka Inuit Lady. Aamma uku allat. Aana naasoq milalinnguaq. Ulu taamalu kamiit nujai qileqqasut. Qilalugaq qernertaq. Aamma uku tikiusaat. Immaqa takunikuuarsi. Suu. Taava ullumikkut qalipaatitsissaanga. Poppilimik qalipaassaanga. Ilissi immaqa angerlarsimaffissinni pappiliaateqarpusi. Milluaat. Taavalu immiarsarfiit atortussaavagut. Erruinermi qaqorsaat. Imeq. Imeq. Taavalu qalipaatit assigiinngitsut. Uku akryliupput, plastikkimi sanaajupput, allaqqasarput. Acrylic. Acryl. Taava qalipaatit assigiinngitsut aamma makku. Taava aallarteriarta. Siullermik qaqorsaat, qaqorsaatilingaatsiassooq. Qaqorsaatilingaatsiarpara aamma aana. Arlallit. Qalipaatit arlallit atorniassagatsigit. Qaqorsaatileriarlugit. Taava imeq. Immaqa annertoorujunngitsoq. Så. Immaqa uunga immerpara, qaqorsaat immaqa uunga. Taava qalipaatit assigiinngitsut misilissavakka. Qalipaateqangaatsiassooq aamma. Immaqa suli taava. Immaqa sunatoq, immaqa una. Sungaartoq. Una atussavara. Immaqa kinerpallaartoq. Una. Una misililerpara. Sungaajusattoq. Tungujortoq. Qalipaatit arlaat atorsinnaavasi, angerlarsimaffissinniittut tassa arlaat ajunngillat. Taava. Sådan. Aamma sunatoq immaqa qorsuk. Så. Taava aalatissavakka. Aalalluarneqassapput. Una, pinkinngussaaq una. Aalalluarlugu. Taava aajuna sungaartoq. Aalalluarlugu. Taava qalipaatit aajuku assigiinngitsut sisamat. Ilissi takusinnaanngilasi kisianni aana qorsuk. Pink. Sungaartoq tungujortorlu. Taava aalalluareeruni. Taava pappilissat piareeqqatissavakka. Taava immaqa una siulliullugu pink. Taava supuinnassavat. Taava poppilerparup aajuku. Nueriarpata. Milluaq peeriarlugu. Taava pappiliaq attuullugu. Ups. Nuissavallaanngitsoq immaqa aalalluarnerussaaq. Qalipaatit kinersimappat Aalakkuminaalaarsinnaavoq. Nuassanngippaat ilaqqissarput. Aajuku bobbelit. Aatsaat nisileqqissarput. Ui, bobbelinnippoq. Takussaq alla qanoq innersut. Qorsuk misililerpara. Bobbelerpoq. Uu. Bobbelit uani nuisanerupput. Qalipaat alla misilissavarput. Immaqa massakkut kanngujoortoq. Aalalluariarlugu sukulerpara. Suu. Misilitsigut. Aajuku bobbelit panerumaarput. Immaqa qalipaamik ilaqqilaarsinnaavoq. Qaamavallaarpat qalipaatineqqiinnassooq. Kanngujoortoq. Aamma. Immaqa qarorsaatisseqqilaarlugu. Suu. Una suli misilinngilarput. Sungaartoq. Pissanganaq. Pappilia piareersariarlugu. Pappilia piareersarpara. Qalipaat immaqa upput pisimavoq. Aatsaat. Suu. Pullugu. Ai. Taava panerpata nuisanerussapput uku bobbelit. Aamma misilissinnaavagut qaleriaallugit. Siullermik sungaartoq. Aana. Taava immaqa pinki. Taava eqqaani arlaanni. Pinkeqalerpoq. Taava qorsuk. Aana. Bobbelerpoq. Taava tungujortoq. Qalipaatit nuannarisasi atuinnassavasi. Taava qanormita isikkoqalissava. Yay. Panerpat pissanganaq qanoq isikkoqalernissaa. Taava una panersassavara. Qanortoruna aamma. Allatulaaq aamma misilinneqarsinnaavoq, bobbeli nuullugit misilissavara. Bobbelerpoq. Taava pappilia imannak. Ups. Aajuna uunga nuupput. Taava panersarusaassaaq tassani. Allaat taamatut misilissavakka. Sungaartoq. Immaqa naammapput. Ai, aajuna aapparpiloorpara. Taava. Ukua aamma taamaalissavakka. Qorsuk. Takkalerput. Haps. Aajuku. Immaqa peqassinnaaruttortoq. Aajuku. Taava pink aamma taamaalissavarput. Ai, sådan. Ai. Taava panersorujuussavakka taakku. Qanormita isikkoqalissappat? Aajuna ataaseq panereersimasoq. Taava bobbili aajuku takuneqarsinnaavoq titarnerit. Taava eqqaatsut titartarsinnaapput uumasuliunngortillugu imaluunniit allataqarluni imaluunniit qalipaatinik ilaqqillugu. Misilillugu immaqa tamaat innerukku. Qorsuutinniarparangooq. Soorlu una. Taava suportalaarlugu. Taava soqanngitsumik tooqqissavara. Taava suportalaarlugu. Immaqa uunga. Taava illuatungaa aamma pineqassaaq. Ii, immeriartuaarpoq. Immaqa sulilaaq. Uu. Teqeqquaq kisimi massakkut. Yay, tamaat immerneqarpoq. Hov, una immaqa nakkartiinnarlugu. Sådan. Taava kusanartorujussuunngussaaq tamaat panersaruni. Qanormita ilissi pinnguarisinnaavisigut? Ilissi aalajangersinnaavasi qalipaat qanoq ittuussanersut, qanoq akulerunneqassanersut. Soorlu una aamma toorneqarsinnaavoq assigiinngitsumik qalipaatilersorlugu. Uani. Taava. Immaqa aamma ilai qaleriaassinnaapput. Sungaartoq pinkerlu immaqa qaleriaatsillugit. Sungaartoq qaavanukartilerpara. Ai, taava immaqa orangeanngussaaq. Taava ilaqqissanerlugu. Immaqa aamma uani pink. Så. Taamatut kusassaqajorneqarsimavoq. Aamma. Aamma qalipaat allanik qallorneqarsinnaavoq tamaasa. Taava soorlu una panernikoq. Immaqa allattoqarsinnaavoq qaavani, immaqa atit allassinnaavat. Matuma nivinngarlugu, imaluunniit kammaginerpaasat, imaluunniit titartarujoorlutit. Arlaat tassa periarfissaq.